तुम बड़े सत्यवादी हो, നിങ്ങൾ വളരെയധികം നല്ല സത്യവാനാണ്. हम तुम्हारा सम्मान करते हैं और प्रसन्नता से तुम्हें ये तीनों कुल्हाड़ियाँ पुरस्कार में देते हैं. നിങ്ങളുടെ ഈ സത്യസന്ധതയ്ക്കുള്ള സമ്മാനമായി ഞാൻ ഈ 3 മഴു നിങ്ങൾക്ക് സമ്മാനമായി പുരസ്കാർ റിവാർഡ് സമ്മാനമായി തരുന്നതാണ്. हमारी दया से अब तुम सदा सुख पाओगे. നിങ്ങൾ വളരെ സുഖ സൗകര്യങ്ങളോടെ ജീവിക്കൂ, സുഖത്തോടെ ജീവിക്കൂ എന്ന് പറഞ്ഞു. इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सच्चाई का फल मीठा होता है. ഈ കഥയിൽ നിന്നും നാം പഠിക്കുന്നത് എന്താണ്? സച്ചായി, ട്രൂത്ത്ഫുൾനെസ്. സത്യം, ട്രൂത്ത് വിൽ ഓൾവേസ് ബി റിവാർഡഡ്. സത്യം മാത്രം എപ്പോഴും विजयिक्यम. इसका सारांश क्या है? इस कहानी द्वारा सत्य बोलने पर बल दिया गया है എന്നാണ് ഈ പാഠത്തിൽ നമ്മൾ പഠിക്കുന്നത്. പാഠ കാ സാരാംശ്, സമ്മറി ഓഫ് ദ ലെസൺ. അത് നിങ്ങൾ വീട്ടിൽ നിന്ന് നല്ല പോലെ വായിച്ചു നോക്കുക. Once a poor woodcutter went to the forest to cut wood. He saw a dry tree near the river and started cutting it. While he was cutting wood, his axe fell into the river. He began crying. River god appeared before him and inquired about his reason for crying. The woodcutter told him the lesson for crying. In order to help him, God brought one golden axe first, then silver axe, and at the end the iron axe. He wanted to test the woodcutter. Woodcutter was a true and noble person. He accepted only the iron axe, which was his own. God, being pleased with his sincerity and truthfulness, gave him all the 3 axes. Moral of the story is truth will always be rewarded. शब्दार्थ. लकड़हारा, woodcutter. वृक्ष, tree. डालियाँ, branches. अचानक, suddenly. कुल्हाड़ी, axe. तना, stem. फूट कर रोना, to weep bitterly. हृदय, heart. पसीजना, melted. पेट पालना, to feed. गोता, dive. सोना, gold. चांदी, silver. लोहा, iron. चेहरा, चमक उड़ा. face, glow. सत्यवादिता, true speech. प्रसन्न, happy. पुरस्कार, reward. दया, kindness. सच्चाई, truthfulness. इसका पर्यायवाची शब्द क्या क्या है? जंगल, वन. बच्चा, बालक. वृक्ष, पेड़. देवता, देव. हृदय, दिल. चेहरा, मुख. विलोम शब्द उत्तर, प्रश्न, दिन, रात. गहरी, उथली. सम्मान, अपमान. पास, दूर. सुख, दुख. आज इतना है. धन्यवाद.